Cɛ tuɔɔk. Ɛŋu di lar kä tin diaal tin ci nɛn tin ca lat ni mindan? Ɛŋu di lar ram ri̱cdu kɛ ta̱a̱ nuääräda? Well, min nhiam dee kɔn lar ɛn cɔal ɛ Thiac Liak Kuny. Jɛn ɛn kuɔth South Dakota kä Nuer Community Development Service USA. Min dee lar ri̱cni kä ti kɔn in tin cieŋ a wanɛ kä USA. Ala ɣöö canɛ tëëkɛ min cɔal culture shock. Kɛ ɣöö tëë diaal ɛ kɔn ɛ luth kɔn kɛ ro̱o̱lan canɛ kɛ ba̱ny piny. Canɛ kulɛ bi naŋ ni ci kɔn tuk kä culture duŋ America. Kä ci kɔn culture an in mëë tëëkɛ kɔn mëëdan ci kɔn ɛ päl. Kɛ ɣöö tëë diaal ɛ kɔn ɛ lät kɔn kɛ cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. A wa luth ni mi jiääk ɛ jɛn du cia luth ɛ kulɛ gɔaa. So dee jiön na wä nɛnɛ yɛn luɔth rɔɔdun raar rɔ luth kamdɛ thɔrɔadɛ ɛ kin ni wäk radɛ diɛn. Mi nɔŋ ni dee nyɔk lar kɛ kui̱ community. Taban, kɔn iti, ci nɛy wel alɔŋ rɛy community kä rɛy nuɔrä wanɛ mɛ. Dee jiön i̱ yɛn nuɔrä bä. Go̱rä wä bia stand up, bia rɔ com kɛ cieŋ ni kɔn diaal tëëkɛ yɛ. Kɛ Nuer community nɛmɛ. Cɛ wä, cɛ wɛ kɔc. Kualɛ kui̱ yɛ ŋuci nuɔ̱ɔ̱n thin alɔŋ. Mëëdan kɔn run dee kɔn dee tuɔɔk kɛ jɛ. Yani gua̱a̱kɛ alɔŋ kä tämɛ cɛ bɛ jiääk. Go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ mi tɛɛkä leadership, ciɛ tɛɛkä nɛy ni kɔn ɛn kua Nuer community kua support kɛn. Ɛnɔ. So dee jiön yɛ wä nɛnɛ wanɛ kä Nuer community, lanɛ Nuer community wä nɛnɛ bɛ gɔaa kä society dan bɛ jɛn bi kɔn kulɛ luɔk. Kɛl, duel Kuɔth, wa ji̱n cɛ rɛ min ca lar ɛ business ni wän kä mi thilɛ ji̱ Kuɔth. Ci dee mɛ rɛ. Bi rɔɔd moc kɛ mi tɔt, jɛn ba i̱ kulɛ luɔth ɛ nɛy ri ŋuan. Jɛn ɛ tëë kɔn cäŋ nuɔrä mɛ dan kɛ gua̱n ni kɔn. La raa rɔɔd a moc kɛ duundɛ mi tɔt mi cɛ tɔŋ. But mi cɛ ker kɛ wäär, mi tɛkɛ mi ciɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ dhɔrɛ kɛ wäär. Kam thaa kɛl ni kɛnɛ thaa rɛw ni kɛ wäär, la bɛ raar. Gua̱n ɛn la kɔn ɛ cɔl la wee Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mana ŋäcɛ Kuoth already. A cäŋ bɛ tin nyin kɛ ti diaal kɔn tëëkɛ jɛ bɛ kɛ kulɛ wä nyɔk kɛ mat thi̱n. So jɛn nan däŋ dee encourage kɛ jɛ wä Kuoth jɛn in di̱t ni jɛn. Yan mi ci Kuoth thiec wä nɛnɛ käm ni ŋä pual pua̱ny rɛy tëëkɛ däm nan ti thi̱n kɛ wä bä rɔɔdɛ kulɛ lät dikä. Ɛn in thank you.